you're more important than butt stuff. So nothing is more important than butt stuff. And welcome to Femmes React. We're here to watch the What Perfect episode 8. Fresh thoughts moving forward. None. Like I said last time, this series always leaves me speechless. Yeah. I think the weird thing about the Polaroid lore is that everything has to happen, it seems like. Alex hasn't tried to prevent anything. It's like a destiny manifesting situation. So it's like he has to fix these problems afterwards. But then I don't know how he fixes them. Like, because it's happened. I don't think he's bright enough to stop them before they happen. Like, he's just not like up there together and having like, he's like a 17-year-old. I was gonna say, yeah. So Literally. like, he's not there to like have enough forethought or even like mental capacity to just like connect the dots. He shouldn't even be examining women. Like, Next thing you know, he's gonna talk about straws and inseminating or something. No, he's been reading his textbook. He kind of knows what's going on. Kind of, in theory. Okay, let's go. Okay, so you know how Nim was like, I got IVF? Like last episode, like it happened so fast. Mm-hmm. Yeah. Does that mean they got married as well? Like in between that time? no. ให้เป็นผลงานของเรา คืออะนะมีลูกคงรักเขามากเนาะทำขนาดเนี้ย I don't want this to happen. สมมติว่าคนหนึ่ง Me neither. ไปสนุกกับผู้หญิงคนอื่นอย่างเงี้ยเรียกนอกใจปะวะ Your friends told you it was Also, that was a cheating. very interesting thing. Everybody said it was cheating, except หลิวหลิว I mean, we all predicted that would ไม่ happen. พร้อมแล้วพี่ก็ไม่ต้องทำถึงขนาดนี้ด้วย Ugh. I don't even want to see that again. oh, Stop showing it, please. Apple ไหมแกอย่าทำเหมือนว่าเราจะเป็นจะตายด้วยวะเราไม่ได้เป็นอะไรซะหน่อยอะอย่างเมื่อกี้ไอ้หลิวกับไอ้รถก็เข้ามาร้องห่มร้องไห้กับเราอะเหมือนจะไปงานศพเราแล้วอะ โอ้ยเขาก็แค่เป็นห่วงนะเอาจริงถ้าเกิดว่าแกมีอะไรอยากระบายกับเราได้นะเว้ยไม่จำเป็นต้องทำเข้มแข็งเกี่ยวไว้คนเดียวหรอก เราแค่ไม่เข้าใจว่ะจีนว่าเราทำอะไรผิดวะแค่การที่เราปฏิเสธมันอะทำไมมันต้องทำร้ายเราขนาดนี้ด้วยอะหรือว่าจริงๆแล้วความคิดเราแบบนี้กับไลฟ์สไตล์ที่เราเป็นอะมันไม่โอเคเหรอวะแต่เราก็แบบบอกมันตั้งแต่ต้นแล้วอะว่าเราไม่อยากจริงจังซีเรียสกับใครเลยอะแล้วมันจะคาดหวังอะไรกับเราวะ นี่แกไม่ได้ผิดเว้ยไม่ต้องโทษตัวเองคนที่ผิดอะคือมันที่ไม่ยอมรับความจริงแกมีสิทธิ์ที่จะไม่เอามันแต่มันไม่มีสิทธิ์ที่จะทำร้ายแกเพราะฉะนั้นใช้ชีวิตเหมือนที่แกใช้อะถูกแล้ว หรือว่าคนเลิกแรดวะแล้วก็หาแฟนจริงๆจังๆสักคนไปเลย มีแฟนก็ใช่ว่าจะชัวร์นะจ๊ะเกิดเจอแฟนเฮี้ยขึ้นมาก็ซวยเหมือนกันแหละมันชีวิตมันยากงี้วะตัวเรื่องในชีวิตก็เฮงสวยหรือคบกันเองเลยดีไหมสบายใจกว่าเยอะปลอดภัยกว่าด้วย อ้าวได้นะไม่ติดจริงๆนี่ก็มี feeling ชอบผู้หญิงเหมือนกันนะ Okay. แต่ขอบใจมากนะรู้สึกดีขึ้นเยอะเลย ถ้าเกิดว่าดีแล้วเนี่ยก็ช่วยกินแอปเปิลด้วยนะเพราะว่าอุตส่าห์ปอก I was kind of like shipping it for beginning, like, you know. Same. Mm-hmm. จีนหาแคทเหรอ Cat?
Kick him in the balls. Wait, what? ก็ดีเหมือนกันนะ Kick him in the balls. Oh, okay. พวกคนเลวผู้หญิงเขาไม่ชอบจะทำร้ายทำไมวะอย่าให้เจอนะคืบให้หมด ใจเย็นๆจีน ถ้าเกิดมีใครมาทำร้ายจีนนะ จีนบอกเราได้เลยนะ เราเนี่ย Ugh. Oh. Okay, superhero. อันนี้มาเยี่ยมแคทในฐานะอะไรอ่ะ เป็นแฟนแคทหรอ ไม่เรากับแคทก็เป็นเพื่อนกันอะเหมือนที่เรากับจีนก็เป็นเพื่อนกันนั่นแหละ ใครบอกว่าเราเป็นเพื่อนแก Literally nobody. Oh god. Oh, God? Just deep sighs. Oh. Oh, what do you have in your hand, Kayla? What is it? Oh I have my bee today. Oh, it's a bee! Yeah. That's so cute. กูคิดถึงว่า วันนี้มาหากูไหม Okay, so at least you didn't like type it out and erase it. ไว้วันหลังเธอมึง ช่วงนี้กูงานยุ่งอ่ะ Oh. เฮ้ยไอ้อามี่ไปกินข้าวกันเว้ย วันนี้กูตรวจคนไข้เสร็จหมดแล้ว Which you should not be seeing. Right? นี่เป็นไรปะวะ He has no emotional intelligence at all. ที่กูนอนบนรูปโพลาร์ของมึงอ่ะ คือใคร ใครวะ มึงบอกมาดิ กูจะได้ไปแก้ปัญหาให้มึงไง กูจะได้เข้าใกล้โกงกูสักที Because you've been doing so great at that. Oh. มันคือ Whatever you want to do, we'll do the exact opposite. Then we'll get solved. เฮ้ยเดี๋ยวนะที่มึงกลับมาได้กันอีกแล้วเหรอ กูกับมันอ่ะ เพิ่งกลับมาคบกันอ่ะมึง แล้วเรื่องมันยาวอ่ะ ไอ้มึงจะยาวแค่ไหนกันวะตัวลงปัญหามันคืออะไร กูอึดอัด เรื่องเซ็กกับมันอ่ะ มันไม่ยอมเป็นรับให้กูบ้างเลย Huh? I don't. กูอยาก That's เป็นลูก not. บ้างอ่ะเข้าใจปะ What? What? Is that the problem? What? มันไม่เป็นให้กูเลย That didn't seem like the problem last That's time. not what I got from the conversation. กลายเป็นรับอ่ะ มันเหนื่อยเว้ย มันเหนื่อยมาก เหมือนตอนเนี้ยที่กูทำอยู่อ่ะ มันเป็นแค่ว่ากูต้องเอาใจมัน แต่ถามตัวกูเองมีความสุขไหม กูไม่ได้มีความสุข I thought you were in love with him. ทำไม What? วะทำไมมันไม่ยอมไปรับให้มึงอ่ะ มันกลัวเจ็บเหรอ ไอ้เรื่องนี้กูไม่รู้ว่ะ คือมันอาจจะคิดว่าการเป็นรับอาจจะทำให้ความแมนของมันลดลง I really didn't get that from the last conversation. No. This is why they're This is friends. a valid conversation This to is have. why It just they're feels like it's friends. out of nowhere. Right? No, เป็นเรื่องของ It totally is. จิตวิทยามึง But I don't think it's the thing. Is he just like maybe embarrassed by the real ถ้า reason? เกิดเรื่องนี้เนี่ยเป็นปัญหาที่กูต้องแก้ไข Maybe. Maybe. I don't know. ช่วยมึงยังไงวะ I think ทำไมมึงไม่ไปคุยเอง hanging out with Alex has been a bad influence on him. มันเซนซิทีฟเรื่องเนี้ยมึง แล้วตอนนี้กูกับมันอ่ะก็เพิ่งกลับมาคบกันเอง กู Okay. ไม่อยากเสียมันไป มึงเข้าใจใช่ปะ You don't want to lose him, but you want to figure out how to top him. I don't know. จะแก้ไขเรื่องนี้แก้ไขรูปโพลารอยด์ Listen, these are gay priorities, okay? Listen. เฮ้ย ไม่ได้นะเว้ย Are we sure that's how we fix this problem? So Not how. Additionally, are we sure that it's Joe's chest
Army was laying on in the Polaroid. True. Fair. That's fair enough. But I know. don't think this is a sex issue. I คือมันเซนซิทีฟเว้ยเรื่องเนี้ยมึง แล้วตอนนี้กูกับมันอ่ะก็เพิ่งกลับมาคบกันเองกูไม่อยากเสียมันไปมึงเข้าใจใช่ปะ I think the theme is nobody's talking to each other. Yeah. จะแก้ไขเรื่องนี้เพื่อแก้ไขรูปโพลารอยด์กูก็ต้องไปคุยกับไอ้โจ เพื่อที่จะให้มันยอมเป็นรักให้มึง เฮ้ยไม่ได้นะเว้ยถ้าให้โจทย์รู้อ่ะมันโกรธกูแน่มึง แต่กูต้องทำเว้ย เพื่อตัวมึงเองและตัวกูด้วย เอาเว้ย กูจะไปคุยกับไอ้โจให้มันยอมเป็นรักให้มึงให้ได้ So just like pressure him into I was gonna say that's not how that should work at all. That's also not good. You will bottom. If I can get him to bottom for you, it's like I'm bottoming for you, and that is. Oh, is that? Hers was positive. They're all. Oh. I think hers is negative. Positive. Oh, what? Or is it? What? ได้แล้ว เราได้รถตัวกินการไปอเมริกาแล้วเว้ย Oh shit. โคตรโชคดีเลยอะโคตรโชคดีอะเราจะได้ไปอยู่อเมริกา ได้ไปนิวยอร์ก ได้เปิดร้านอาหาร It's not that great. Just Did you really win the lottery? เราต้องไปทำกิฟต์มานะเว้ย Right. เบิร์มเข้าไปแล้วด้วยอ่ะ ก็มันอาจจะไม่เฟิร์มก็ได้ไง มันอาจจะไม่ติดก็ได้ What the hell? ถ้ามันติดขึ้นมา Oh well, okay. ติดเธอก็ข้อที่นี่ไง แล้วเธอก็ตามเราไป เราไปอยู่นู่นนะเราได้สัญชาติแล้ว เธอก็ไปแต่งงานกับเราที่นู่นไง นี่เธอคิดว่ามันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ นี่เราอุตส่าห์เสียสละท้องให้เธอนะเว้ย เพราะว่าเธออยากมีลูกอ่ะ แต่นี่อะไร พอได้ลอตโต้ก็จะทิ้งเราไปเลยเหรอ เฮ้ย เข้าใจเราหน่อยดิ เข้าใจอะไรอีกอะฮะ เธอจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอย่างนี้ได้ไงอะอสุจิมันเข้ามาอยู่ในตัวเราแล้วนะเว้ย ถ้าเราท้องขึ้นมาแล้วทำไง เธอจะให้เราเลี้ยงลูกอยู่คนเดียวเหรอ คนเดียว No. ก็ไม่ต้องอยู่คนเดียวไง ก็อยู่กับมอลลี่แฟนเก่าเธออะ Oh my เรา god. เห็นนะเว้ยว่าเธอคุยกัน Oh my god. คุยกันอะไร นั่นมีแต่เรื่องงานทั้งนั้นเว้ยเห็นเงาได้ปะไม่ได้เงาเว้ย เห็นกันอยู่อะดูก็รู้ว่าเธอยังรักกันอยู่ ตั้งแต่วันที่ห้างแล้ว ดูออก ตอบไม่ได้ ตอบไม่ได้เพราะมันเป็นเรื่องจริงไง แล้วแบบนี้เราจะสร้างอนาคตด้วยกันได้ไงอะดูก็รู้ว่าใจเธออะมันไม่ได้อยู่ที่เราแล้วเว้ย เราว่าเราไปดีกว่า เธอจะได้มีเวลาจุดถาดไฟเก่าไง พี่บิว พี่บิว This was the only relationship that I liked. Yeah, so I'm not on Bu's side. I'm sorry. I'm not on her side. Like, this whole baby thing was her idea, and I feel like she basically pressured her into carrying a baby for her and is now acting like it's some small thing that she's gonna go through and that she can just move to the US and like leave her there to go through it all by herself, even like give birth herself and then just like bring a kid over. And it's like what it's like what she said, like none of that is easy, and Bu is making it seem like it's all so simple just to, I don't know, build a life together that I feel like Nim wasn't even fully on board with.
to begin with. So, that's bad. I agree, 100%. I totally agree. It's difficult enough to do it in your own country, but then you're on a visa or whatever in a different country, and you're both same-sex parents, and just the immigration status and all that kind of good stuff, and that makes it complicated in and of itself, and especially when neither one of you are citizens of that country. Beau is just so selfish. Like, it started with, okay, I wanted the baby, I wanted this, and then she changed her mind. I just don't think it's logical to have not a contingency plan, you know? Like, she knew she was in the lottery. She knew Nim was doing this IVF treatment. And then, you know, if this happened, what was her plan? Like, and she didn't really talk about the contingency plan or to go through to America. And if she agreed, like, I think you need to just know what ifs. If I do get pregnant, if you do go to America, they didn't talk about that. So it just doesn't make sense to me. Nope. Yeah. Also, another thing that doesn't make sense to me is how Beau keeps telling her, well, you don't even know for sure if you're going to get pregnant. But if they're already like through the IVF thing, then that means that Nim has definitely got all the testing done and would know for sure if she is going to be having a kid or not, or if she can. So it's like, what are you gonna do? Like, she just makes it seem so simple. And also with the immigration thing, that's like not something that's gonna happen overnight. Like that would take like 5 years minimum. The kid would already be growing up. Right. Just can't be on her side. Just can't. I'm not. รถยนต์ New Suzuki Swift Power Get out of here, Suzuki. We don't got time for you right now. But it powers you up. Yeah, that's it. Confront him at work. Oh my god. Hey, I want to do you in the butt. สวัสดีอเล็กใช่ปะ มึงจำกูได้ใช่ป่ะที่เราเรียนด้วยกันที่เซนต์โจนาธานน่ะที่กูอยากจะมาคุยเรื่องของมึงอาร์มี่อ่ะ คุยอะไรนี่มันส่งมึงมาคุยกับกูเหรอ Yes เป็นเพื่อนสนิทกันนี่ Yes ทำงานโรงพยาบาลเดียวกันเหรอ Yes หรือว่าจริงๆมึงเป็นคู่ขามันอีกคนนึง Yes No ไม่ใช่ว่า No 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 เรื่องอย่างนี้เลยไอ้อาร์มี่มันก็ไม่ได้มีคู่ขาอะไรคนอื่นหรอกมันก็มีแค่มึงคนเดียวแหละ อะไรนะ Really? อาร์มี่มันเล่าเรื่องมันกับกูให้มึงฟังด้วยเหรอ ก็กูกับอาร์มี่ก็สนิทกันมึงมันก็เล่าให้กูฟังทุกเรื่องนั่นแหละทำไมวะสเตทกับเกมก็เป็นเพื่อนกันได้นี่หว่า Yeah แล้วสรุปมีธุระอะไรเนี่ยรีบๆคุยดิเดี๋ยวคนอื่นมาได้ยิน กู Not here จะมาคุยเรื่องบนเตียงของอาร์มี่กับมึงอะ อะไรนะ Why นี่ไง What? มันคุยเรื่องเซ็กกับกูเลยเหรอวะ ไม่ใช่เว้ยคือมันไม่ได้ขอให้กูมาเว้ยคือกูอยากจะช่วยมันเอง มึงจะช่วย It's ยังไง best if he like มึงเคยเอากับผู้ชาย doesn't ด้วยเหรอ help. มึงรู้เรื่องเนี้ย ไม่เคยเอาแต่ว่ามึงก็ไม่ต้องเคยเอาเพราะว่ากูก็เคยศึกษามาบ้างเคยรู้มาบ้างอะมึงอาร์มี่มันเครียดมากเลยนะเว้ยเรื่องบนเตียงอะมันอยากจะสำเร็จเสร็จบ้างอะแต่ว่ามึงต้องยอมให้มันหน่อยอะ ยอมอะไร ยอมเป็นรับให้มันนะมึงใจเย็นๆก่อนอยู่วะเฮ้ยไอ้โจอะไรมึงโจมึงฟังก่อนนะเว้ยคือโจมึงใจเย็นมึงใจเย็นก่อนเนี่ยเฮ้ยคือเซ็กที่ดีเนี่ยมึงก็ต้องรู้จักแบ่งปันนะเว้ยผัดกันลุกผัดกันรับมึงเอามันแล้วมึงก็ให้มันเอาบ้างแฟร์ไงมึงรู้บ้างป่ะคนที่เป็นรับเนี่ยมันเหนื่อยนะเว้ยแต่กูไม่ชอบรับรู้กันรับไงเข้าใจป่ะ Duh. Yep.
Oh my god, not this being like this sad, tragic story. He doesn't like to top or bottom. Like, what is this mood? I don't get it. Oh, it's so sad. Oh no, you can't. You don't like both. คือกูเป็นเกย์แต่กูไม่ชอบเซ็กแบบเกย์อะได้ไหม เซ็กแบบเกย์นี่มันแบบไหนวะ ก็ตูดไง คือกูไม่ชอบการเอากัน ไม่ชอบการสอดใส่ กูไม่ได้มีปัญหาว่ากูจะต้องรับอะแล้วกูก็ไม่ได้คิดว่ามันจะทำให้กูแมนน้อยลงอะแค่กูไม่ชอบทำข้างหลังอะแบบเนี้ยกูยังเป็นเกย์ได้อยู่ปะคือกูเป็นนักฟุตบอลที่อยู่ในสังคมที่มีแต่ผู้ชายชอบผู้หญิงแค่นี้มันก็ยากแล้วนะเว้ยคือกูไม่ฟิตอินพอกูเป็นเกย์อ่ะกูก็ไม่ฟิตอินอีกคือกูไม่เหมือนคนอื่นเว้ยกูไม่ชอบการสอดใส่กูไม่ชอบการเที่ยวบาร์เกย์แล้วแบบเนี้ยกูจะมีที่ยืนตรงไหนได้บ้าง กูเข้าใจนะเว้ยแต่ว่ากูว่าเรื่องนี้เนี่ยมึงก็ไปคุยตรงๆไหนอาร์มี่ได้นะเว้ย มึงดูมันดิแม่งเกย์100%ยิ่งกว่าอะไรอีกคือยังไงมันกับกูอ่ะก็เข้ากันไม่ได้หรอก So, especially in radical queer theory and stuff like that, there is a decoupling of sexuality, romanticism, and also gender. Because originally it's like, okay, you're cis male, heterosexual, and all this other kind of stuff. But when we start to decouple this stuff, then you get other things like he's homoromantic. But then also he may be either ace or eros on that scale as sexuality. That's a very valid thing. But then also when people start finding in other aspects of themselves, it's like, it's so fucked up because you're like, okay, I'm not straight. So let me go over here into the gay world. And then you're just like, I know I'm not straight, but I don't really fit here because I don't do all of this other kind of stuff. I really feel bad for him. I mean, I read this as he is probably a side, not top, bottom, but side. Mm. So he doesn't like the penetration aspect. He doesn't enjoy that. He just enjoys, I mean, clearly, from what they've shown us, it's only penetration that he doesn't like, right? Mm. So that suggests to me, and based off of this, I mean, maybe there is some of what you were talking about, but I think I see it a little bit more of that side aspect for me. Anyway. Yeah, I mean, it's valid to delve into different types of attractions and the ace spectrum, but I don't think the show is doing that because I don't think they have the room to like navigate those more complex topics. I think this is just a simple, I don't feel like I fit in with gays because I don't like anal. And, you know, it's sad that he feels left out, but like, yeah, I just wonder how big of a conversation it is. Because like that insinuates that there's this culture that everyone's crazy about anal. And I guess there is. I don't know. I mean, you even look at like BLs and stuff. Everybody's always discussing. Oh, that's so true. Right. It is a culture surround. Yeah. So we're seeing essentially, you know, the army being verse from what it sounds, and just this disconnect. And you know, I was at one point I was like, well, maybe he's a pure top or something. But it sounds like he's side. He doesn't like the penetration. He likes, he still likes the sexual activity. It's just not penetration. Well, let's see if Army can still love him, even though he doesn't want to bottom for him. But these are just conversations you can have without Alex. I mean, like, what? Yeah. Right? That's what I keep coming back to. ขอบคุณมากค่ะพี่ขอบคุณมากค่ะก็โอเคเรื่องมันจบไปตั้งนานแล้วเป็นเพื่อนกันได้หมดแล้วโอเคงั้น
งั้นเดี๋ยวจะรอดูว่าเป็นเพื่อนกันได้จริงหรือเปล่าเพราะว่าเห็นหลายคนในพูดอย่างนี้ก็จบไม่สวยสักคนอ่ะกินข้าวไปกินข้าวไป Molly. เป็นไรอ่ะเฮ้ยอ๋อซ้อมเสร็จแล้วเหรอ จะตามคนอื่นนะเดี๋ยวละ กินข้าวแล้วแล้วนี่เป็นไรเนี่ยน่าเครียดใช่ไหม ไม่ดูออกขนาดนั้นเลยเหรอ ตอนนี้ก็แค่โกรธชีวิตอะ Pretty sure even Alex would be able to tell. Right. But what do you know? Fair. ไหนบอกเป็นเพื่อนกันได้ไง The hands on the knees says a lot. She's gonna walk in. No. เขาทำแบบนี้ได้ไงวะ นี่เธออุตส่าห์ยอมทำกิฟต์เพื่อเขาเลยนะเว้ยเขามาทิ้งเธอแบบนี้แม่งโคตรเห็นกับตัวเลยอะเอ้ยเราขอโทษนะ เราไม่ได้ตั้งใจว่าแฟนเธอ Oh. แต่เราแค่รู้สึกว่าสิ่งที่เธอทำมันโคตรยิ่งใหญ่เลยอะถ้าสมมติเธอท้องขึ้นมาจริงๆอะมันไม่ใช่เรื่องเล็กนะ ชีวิตเปลี่ยนนะเว้ย แต่ตอนนี้เขาไม่ใช่แฟนเราแล้วเพราะขนของออกไปหมดแล้ว What? แรงไปปะเนี่ย แล้วจะเอาไงต่อ ไม่รู้อะก็ขอให้ไม่ท้องมั้ง หวังว่าน้ำเชื้ออาร์มี่มันจะอ่อนแรงแล้วกัน Yeah. โอเค เธอจะตัดสินใจยังไงอ่ะ มันก็แล้วแต่เธอนะ มันชีวิตเธอเว้ย แต่เนี่ยข้าวหลังอะอย่าไปรักใครเกินเบอร์จนยอม I mean, she is single now, so have at it. ช่วยไม่ได้ You don't want to be like the interim, like. Yes. No. Molly's about to be a step parent here. Don't do it. Don't do it. Don't. No. You gotta heal ก่อน first. ละกัน Right. เธอก็สู้ๆนะ Can we get any couples that aren't high school couples for the end game? No. Right. Right. I keep There's thinking this- how crazy it is that they're all still in touch. Like, I'm not in touch with anyone from high school. Right? คิมเป็นไงบ้างเนี่ยเหนื่อยป่ะ This is a small town. I feel like I need to go find my high school กันหลายวันหน่อยนะ house. Small town of Bangkok. แต่ค่ะทำงานกันหลาย Millions of ต้อง people. ติดนิดนึง Maybe the real answer to finding love is amongst your high school cohorts. Oh no. Oh. And that's not Kim, normal Kim, either. Kim. So something's wrong. โอเคค่ะ ช่วยยกลองขึ้นหน่อยขิมสุขภาพมันสำคัญมากเลยนะ อย่ามาลงที่งานแบบนี้ดูแลตัวเองหน่อย ค่ะขอโทษค่ะ She's going down again. Oh. ขิม ก็คือช่วงนี้ก็ให้คนไข้นอนพักฟื้นเพื่อดูอาการไปก่อนนะครับ อย่าให้ทำงานหนักเพื่อหักโหมอะไรมาก ใช่ค่ะ Hey, doctor. Hey. Actual doctor. พี่รู้แล้วว่าคิมท้องอ่ะ พี่ถามหน่อยได้ไหมว่าเราจะทำยังไงต่อไป ไม่รู้เลยพี่ ขิมยังเพิ่งได้เริ่มทำงานเองอะยังอยากทำอะไรอีกตั้งหลายอย่างด้วยอะขิมน่าจะยังไม่พร้อมจะมีลูกอะ แล้วแฟนคิมอ่ะ พอๆกันเลย เป็นนักดนตรีอยู่ตอนเนี้ย แล้วก็เขายังมีความฝันนี้ตั้งหลายอย่างเหมือนกันอะยังไม่พร้อมหรอก
ขิมมองไม่เห็นอนาคตเลยอะ มากอดหน่อยไหม She's the best. I love her. ไม่เป็นไร แค่เพลียๆนิดหน่อย นี่พี่จีนผู้กำกับโปรดิวเซอร์ก็พาขิมมาที่โรงพยาบาลเองอะ ขอบคุณมากเลยนะครับ ขิมท้อง ฮะ ขิมท้อง ขิมท้องจริงๆเหรอ หมอยืนยันแล้วอะ ขิม ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ เราอยู่ตรงนี้เสมอนะ และขิมไม่ต้องห่วง เราจะดูแลขิมและลูกเองนะ เป็นไรผมอยากโอเคไหม Did they arrest him or anything or? Panic attack.ไม่เป็นไรนะแคทไม่เป็นไรแคทเป็นไงบ้างอะดีขึ้นหรือยัง ไม่รู้สิ เรายังรู้สึกกลัวอยู่เลย ทั้งที่รู้มันโดนจับไปแล้ว แต่ก็ยังรู้สึกระแวงอยู่ เหมือนเรารู้ว่าลึกๆเราเป็นสาเหตุให้มันทำร้ายร่างกายเราอะเรามีส่วนผิดในเรื่องนี้ด้วยอะหรือเราไปให้ความหวังมันวะ อย่าคิดแบบนั้นสิแคทแคทมีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธมันนะ มันจะโกรธจะเกลียดแคทยังไงก็ได้ แต่ไม่มีสิทธิ์จะมาทำร้ายร่างกายแคทแบบนี้อย่าโทษตัวเองเลยนะ โทษไอ้ผู้ชายเร็วๆคนนั้นเถอะ ทำไมอเล็กถึงดีกับเราขนาดนี้ เราไม่ได้เป็นอะไรกันสักหน่อย ก็เราเป็นเพื่อนกันไง เพื่อนก็ต้องช่วยเพื่อนให้กลับมาแข็งแรงอีกครั้งนึงสิจริงไหม ขอบใจนะ ช่วงนี้เนี่ยแคทอยู่ที่ห้องเราไปก่อนก็ได้นะ เอาไว้หายกลัวแล้วค่อยกลับไปอยู่ที่คอนโดตัวเอง มีอะไรโทรหาเราได้ตลอดเวลาเลยนะ เดี๋ยวเราไปทำงานก่อน Work you shouldn't be doing. Until I met you, I was feeling lost. But you're the one who can make it go away. สู้ๆนะ All you have to do is look at me. Sometimes I can't breathe. But it feels like you're the one who saves me. The one who saves me. I'm sorry, the lyrics of that song I just know. corresponding with what we have been saying about Alex being like Captain Save-A-Ho like, this Right. whole time. It just keeps being reinforced that he's like the cis het man that comes in and tries to save the day for everyone because they need his help so badly. It's crazy. That was so on the nose. I can't believe it. Oh, it's like watching Love is Blind. I don't know. I just The very specific music. I was watching that and I was like, Jane said the same thing. And Jane was nice to you in the same way.
And it's just Alex gets the moment. Like Alex gets the music. Alex gets the oh, you know, like you're gonna help me through this when you had Jane do the exact same thing. So, I mean, like maybe she doesn't have her own apartment to lend to you, but like, I mean, I don't know. It's not the narrative. Jean should definitely be the main character of this story. Period. I think so too. She has done literally like all the same things that Alex has done, but more effectively. Yeah. I hope that's the lesson at the end of this, maybe. I don't know. I hope it is. I told you, I'm going to hold out some hope, even if it's shattered. That'll completely shift my perspective on everything. Right. I think just make her the hero and Alex recognize it and bow down. That's it. Okay. Oh. That's a picture. That's a picture. That's bottom behavior. ขอถ่ายรูปได้ไหมคะ อ๋อได้ครับ There's photos all around here. Why you? Oh, with me. จริงๆแล้วไม่ต้องใช้คำว่าคุณก็ได้นะครับพวกเราทำงานด้วยกันแล้วเนี่ยสนิทกับผมได้แล้ว จีนก็แค่อยากให้เกียรติดาราระดับใหญ่แบบคุณโทนี่ไงคะ ไม่ขนาดนั้น Top ผมก็คนธรรมดาเหมือนกันคิดซะว่าผมเนี่ยเป็นเพื่อนคุณก็ได้นะครับถ้าผมยิ่งสนิทกับผู้กำกับเนี่ยผมจะยิ่งเข้าใจคุณมากขึ้นแล้วผมก็จะเล่นดีขึ้น โอเคค่ะงั้นจีนก็จะทำความรู้จักคุณโทนี่มากขึ้นเพื่องานของเรานะคะ จริงๆแล้วเพื่อโอกาสอื่นก็ได้นะครับ เอางานไปก่อนดีกว่า ครับ งั้นผมขออนุญาตดูงานเป็นเพื่อนคุณจีนได้ไหมครับ เรื่องอาร์ตพวกนี้เนี่ยผมก็ยังใหม่อยู่เลยเผื่ออันไหนผมไม่เข้าใจเนี่ยจะมาถามคุณจีนคุณจีนเนี่ยดูฉลาดกว่าผมตั้งเยอะเลย จริงๆไม่ต้องฉลาดก็เอนจอยงานศิลปะ I am. I've been solving everybody's problems this whole series. แล้วคุณจีนรู้สึกไงกับผมครับ ก็รู้สึกว่าหยอดเก่งเหมือนกันนะคะเนี่ย Right? งั้นเดินดูงานด้วยกันไหมครับ ไปค่ะ Definitely not a date. Oh. Why is the brain and the... Is that a brain? That was intestines, right? Intestines. นี่ไปฉีดมาใช่ไหมครับทำไมถึงได้บวมขนาดเนี้ย Oh, is this one of Ice's friends? ใครฉีดให้ครับ หมอครับ หมอที่ไหนครับที่เขารับฉีดอวัยวะเพศมันใหญ่ขึ้นขนาดเนี้ยมีใบประกาศหรือว่าใบรับรองอะไรไหมครับว่าเขาเป็นหมอจริงๆอ่ะ คือหมอไม่มีครับ ไม่มี คนไข้มันอันตรายมากเลยนะครับ คือเราไม่ได้จำว่าไอสารที่ฉีดเข้าไปที่มันใหญ่ขึ้นเนี่ยมันคือสารอะไร แล้วมันสะอาดหรือเปล่าเนี่ยแล้วถ้าแผลเนี่ยติดเชื้ออักเสบขึ้นมา Now we might have to cut it off. เผลอๆต้องผ่าตัดด้วยซ้ำ ผมก็แค่อยากให้มันใหญ่ขึ้นครับแฟนจะได้ชอบ Oh no, it's not คน the ไข้ size. ฟังหมอนะขนาดเนี่ย okay. มันไม่ได้สำคัญขนาดนั้น Right. สุดท้ายแล้วเนี่ยมันขึ้นอยู่กับลีลามันอยู่ที่ความเอาใจใส่ความรู้สึกของแฟนเรามากกว่า คือใจใหญ่จะเล็กเนี่ยแต่ถ้าเราทำโดยที่เราไม่ได้สนใจความรู้สึกของอีกฝ่ายเนี่ยใหญ่แค่ไหนไม่มีค่านะครับ แล้วแฟนของหมอเขาโอเคกับลีลาหมอไหมครับ Oh. Oh. Wait, did you just say? Wait, what? โหแฟนหมอโอเคมาก You just called him หมอ small. นะแฟนหมอชอบมาก ไม่อย่างนั้นหมอจะกล้าแนะนำคนไข้ได้ยังไงล่ะครับถูกไหม There's just going to say there's this whole misconception about what women find pleasurable in the female orgasm. And one of the very interesting things that Vox did was they did this whole little thing about the female orgasm and how it's not about size. There's a whole bunch of other stuff that like
unfortunately men get wrong because like there's not comprehensive sex education. Like sex education is like, don't have sex, you'll get pregnant. That's it. They learn stuff from like porn, and porn is a horrible, horrible place to learn about sex. And so they see like on porn, oh, the guys are big, so that's what women want. No. You could also ask your partner. That'd be great too. So he went out, did this by himself, and now he's suffering the consequences. May have it cut off. Potentially, yeah. Yeah, it gets infected, and so necrotic, yeah. Then he'll have zero size. Yeah. So once again, talk to your partner. This is the whole thing. This whole เครียดเหรอวะเต้นขนาดเนี้ย มันคือการปลดปล่อยเว้ย นี่มึงอย่าไปเครียดสิวะไอ้โจไม่ให้มึงเอาเนี่ยมึงก็ต้องทำใจเว้ยมันเป็นความลับแบบที่ไม่ต้องมีเซ็กก็ได้เว้ย โอ้ยไม่ได้เว้ย Oh wow คือกูอยากเอาไงมึงเข้าใจใช่ปะ ว้าว กูจะให้กูเป็นลุกเป็นลับเป็นอะไรอย่างเงี้ยกูเป็นได้หมดเลยนะเว้ย Wow แต่กูต้องการแบบกูคอร์สอะมึงเข้าใจใช่ปะ Wow กูต้องการเอากูอยากโดนเอาอะ ว้าว กูอยากโดนเอาจริงเว้ยกูไม่ต้องการแค่ออเดอร์กูมันไม่ฟิน ว้าว แบบ Oh, okay. You about to get really popular. Right? If it's that important to you, then I guess just leave Joe. I mean, like, it's I don't get it. It's so frustrating. Like, If you're that unwilling to budge, if you're that unwilling to, then Joe should be leaving your ass. But BL 101, they actually haven't talked. Nope. Like they haven't. This is all through of all people, Alex. Like this is between Alex is letting one person know this, one person know this, and like talk. Like maybe y'all can like negotiate and all this other kind of stuff. It is if it's that important, but this involves Alex, so I don't. ทำใจเว้ยมันเป็นความลับแบบที่ไม่ต้องมีเซ็กก็ได้เว้ย โอ้ยไม่ได้เว้ยคือกูอยากเอาไงมึงเข้าใจใช่ปะคือจะให้กูเป็นลุกเป็นลับเป็นอะไรอย่างเงี้ยกูเป็นได้หมดเลยนะเว้ยแต่กูต้องการแบบกูคอร์สอะมึงเข้าใจใช่ปะกูต้องการเอากูอยากโดนเอาอะกูอยากโดนเอาจริงเว้ยกูไม่ต้องการแค่ออเดอร์กูมันไม่ฟินมันแบบ look at all those twinks looking so hungry. Right? Get out of here. โจไม่ชอบไม่เอามึงรู้ป่ะสุดท้ายแล้วเซ็กเนี่ยมันก็คือ Like go away, straight man. มึงกับโจต้องคุยกันไง You're being homophobic right now. Go away. We want something. Wow นะมึงก็คงต้องติดในหลุมเวลานี้เว้ยแล้วก็ทำใจด้วยนะเพื่อนว่าตัวมึงเองอะต้องถือศีลบริสุทธิ์ต่อไปอีกนานนะเพื่อนยากแล้วมึงคงแก้ไขปัญหาให้กูกับไอ้โจไม่ได้ You're meant to solve your own problem. Oh my god. Is he like on something right now? Gay club, so maybe. Maybe. Huh? Oh my god, what the? Ew. ไม่เป็นไรครับนะครับ Not what I'm like. No, this is why I go use the stall. Oh my god. Does this happen? น้องพอก่อนโอ๊ยนี่จะเสร็จแล้วโอ๊ย Is this giving him inspiration? Wait. I mean, I'm so confused. As long as it's pleasure. Alex, what are you doing? Why did you even need to go in? Yeah, there's holes right there. You could just like peer through. Right. Wait, is this like lightning sex ed for him? Like many ways A people gay can sex do ed, it? yeah. What? There's gay sex. Oh. Anywhere, any. คุณรู้วิธีแก้ไขปัญหามึงกับโจแล้วเว้ย What? How? มึงเชื่อกูนะเว้ยว่า Leave ค him นเรา alone. เนี่ He ย was. ไม่จำเป็นต้องเอากันแบบ Oh my god. No shit. No shit. I mean,
Even if he's thinking of it from his own like heteronormative perspective, no shit. Like, how did he become a gynecologist for real? Like, he didn't. He missed the 10 years. It's 10 years. I'm so confused because he's saying like you don't need to put it in to enjoy it, but that's obviously what everyone's been saying, right? Yeah. I don't understand. I think Army already knows this. well, yeah, but now that Alex came to that conclusion, now he can help all of them. Army already knows what's on the menu. I mean, like, he wants to order the specific thing. เชื่อกูนะเว้ยว่าคนเราเนี่ยไม่จำเป็นต้องเอากันแบบถอดใส่กับฟินได้เว้ยมันยังมีวิธีการสนุกแบบภายนอกอยู่ก็สนุกได้เว้ย โอ้ยวิธีนั้นกูก็รู้ไหมอ่ะ Right. ภายนอกเนี่ยกูก็ลองหมดแล้วเว้ย Out of course. That's a new word. ว่าครั้งนี้เนี่ยมึงต้องไปจัดภายนอกแบบชุดใหญ่นะเว้ยแบบหลากหลายลีลาฟูลแพ็กเกจจัดเลยนะเว้ยมีทั้งนัวทั้งไซส์ It's called foreplay. เล็กทั้งสี Oh my. Wow. ลองเลยว่า ไอ้อเล็กมึงไม่ต้องทำก็ได้บ้าปะเนี่ย I feel like Alex is kind of more turned on by everything. It's ลองทำดูหน่อยเว้ย Oh my god. ก็ได้ เอ้ยโอ้ยน่ารักที่สุดเลยว่ะเฮ้ยไอ้เหี้ยรักมึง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  So in the end, his advice is like, just try to not put it in. But try a bit more. His advice is more foreplay, like basically. Yeah. Ew. That's a deal breaker for me already, right there. Get out of here. Wait, what is? This snoring. Oh, the snoring. She came out to give him a pillow on his face. No, I'm just kidding. You say that you don't need me. You say let's take things slowly. I hope you realize you're playing with fire. I know what heartbreak feels like. I know I've shed some teardrops. I've been here before. Jin, no, I don't Jin. No, I don't. I love Jin. Awkward. Massage, frottage. All the French stuff. No straws needed. Right. Sword fighting. Let's talk without Alex here. โจทำไมไม่ยอมบอกกูวะ เรื่องที่มึงไม่ชอบมีเซ็กแบบที่ต้องเอากันน่ะ คือกูไม่รู้จะบอกมึงยังไงอะคนอย่างมึงมันต้องเต็มที่ทุกอย่างไม่ใช่หรอ เฮ้ย แต่กับคนที่กูชอบอ่ะ กูยอมได้นะเว้ย Oh. Because Alex told you to do คื so? อกว่าจะคิดว่าเซ็กที่ดีแล้วก็ให้ถึงเนี่ยมันต้องเอากัน แต่กูเพิ่งเข้าใจว่า การที่เราได้ทำกับคนที่เรารักนี่มันฟินกว่ากันเยอะเลยอะ Yeah. และอีกอย่างนะเว้ย การเอากันก็ไม่ได้เป็นตัวกำหนดสักหน่อยว่าใครสักคนจะเป็นหรือไม่ได้เป็นเกย์อะคือของแบบเนี้ยมันอยู่ที่ความรู้สึกมากกว่า A couple hours ago was a deal breaker. I'm just like,
Right? Right? He was drunk. I think he was just mourning the end to top and bottoming. I think that was the headspace. เริ่มแรกใช่ไหมค่อยๆนวดตรงนี้เบา You can have done this before. ๆแล้วก็จุดตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ Where? Oh. What? Where? What? Oh my. แล้วก็จุดตรงนี้หลังจากนั้นนะเราก็บอดี้ของเรามาสัมผัสกัน Oh my. Oh, this is 18 plus. Okay. Oh, yeah, definitely. Maybe put some like silk boxers on or something. Well, okay. ถ่าย And อะไรเนี่ยไม่อยากถ่ายทำไมต้องถ่ายทำไมอ่ะ ก็กูอยากมีรูปคู่กับ Oh, the Polaroid. มีแต่รูปสมัยนักเรียนเบื่อแล้วอ่ะ ถ่ายก็ได้ แต่มึงอย่าให้ใครเห็นนะ แค่มึงไปเล่าเรื่องกูกับมึงให้อเล็กฟังอะกูก็อายแล้ว ไม่ต้องห่วง กูไม่บอกใครแน่นอน สัญญาก้อยวันไว้ลองพร้อมก่อนก็ได้ เราค่อยบอกแล้วกันโอเคปะมา Oh my god, if I was me and I saw my own Polaroid, I would not do the same thing that it showed me. It's way too freaky. yes Alright. Cool. All right. Okay, that was adorable. I love you too. Oh, real? Rose? Oh. You doing? Kick his ass. Oh, wait. He's really there? They're definitely not. Yes. They're definitely not there, right? This is. I hope so. No, but I Charlie's think I wish. angel him. Yeah. Get up all in there. Charlie's angel. Ooh. Deserved. Okay. Does that work? Does what work? I mean, if it works for her. Oh. Oh. ทำมาได้ไงอ่ะ อเล็กซ์ให้พวกฉันมาอยู่เป็นเพื่อนแก Oh. Because Alex said so. Okay. Well. ต่อไปเนี้ย แก
ไม่ต้องกลัวนะเว้ยสวยๆชัดๆต่อไปเลย ไม่มีอะไรมาหยุดความมั่นของแกได้ I'm just gonna start ignoring Alex's existence and just enjoying the series that way, maybe. Right. Yes. Oh, Alex, you're not here. Who is this? I don't know. Who is this person? Why are they showing us a random face? Like, irrelevant. It's John Cena. I just said I was gonna ignore your existence. Alex, you do not do anything. What the hell? J ไดไม่เอาเชื้อมาติดกันหรอ มันสองคนเนี่ยมีปัญหาเรื่อง HPV มึงอยากเป็นพ่อคนวะ ก็นะคะ จะถ่ายรูปใช่ไหมครับ เปล่าค่ะ จะมาขอนั่งด้วยอ่ะ เอ้า มึงจำที่กูเคยบอกมึงได้ปะ คิมอยากทำแท้งอ่ะ เอ้า เราสองคนอ่ะ จะมีโอกาสเป็นเหมือนโรสกับเจไดไหม Episode 8 of the War Perfect. Yeah. I feel like the writers like set up a trap for themselves, kind of going, how do we involve Alex in everybody's lives? And they're trying their best, but it's not convincing. Like everybody can solve their own problems. It's so confusing. Or just give it to Jean. Everybody talk to Jean. Don't talk to Alex. One of my favorite websites is tvtropes.com. And it always talks about these different tropes and stuff like that. And one of them is about, oh my God, there's actually so many that could fit under this, but where you have like the male, everyday, bumbling person who goes and solves their problems, while the more competent, like female character, Kung Fu Panda, who, like everything from yeah, from Kung Fu Panda to even like the Matrix, in which Trinity is like this badass person who like does all this, but she's not the chosen one. The chosen one is the everyday male protagonist. Though the Matrix was still good, even though the Wachowski siblings did. That being said, it does bring up a lot of topics about like, okay, a lot of the good stuff is still that, okay, yes, it brings up, you don't always need penetrative intercourse. You can have a very satisfying relationship with the outer course and things like that, and meeting discussing with your partner their sexual wants and needs, and, you know, caring about someone. I hate what happened to Kat, but I did like the visualization of her dealing with her PTSD in that way. And I like how sometimes it's not about self-care, it's about squad care, and having that support from friends to help you get through trauma. And sometimes it's more than I can handle, but it's not more than we can handle. And I need help to get through that. And so you saw that with Kat at the end. I really liked that scene with Kat because it reminded me of, I don't know, Sean, you would probably have more insight into this though, but it reminds me of how people will say to kind of like heal, in some cases, like your inner child by like envisioning that you now are there for them back then. And that's what it kind of reminded me of. I think the annoying thing about the premise with Alex solving these things for the Polaroid insinuates that without his help, they wouldn't have been able to solve their own problems, or at least like his actions contributed to something. And it's just annoying because it doesn't feel like it makes sense in terms of the narrative. For example, for Army, how he's just try not to have penetrative sex. And then Army's like, okay. But then Army's like, I like you enough to not need to force you. And those seem very separate things. Like, it feels like Army came to that by himself. But by the story
showing the Polaroid being solved, it feels like Alex takes credit for, Army solving his own thing. And even with Kat's situation, it's almost like the story is saying Alex somehow helped her solve her own trauma when it wasn't. So not necessarily insinuations, but the things that can be translated narrative ways from watching him, because change happens with Alex. So I didn't get that from the Army thing, because Army was like, yeah, I know. I already know this. Why are you telling me this? I already know this. I've done everything with sexually that there is to do. I think that he was less of a factor, and he was just happened to be there. I think Army got a little doubt when he was hearing from the patient who got the penis enlargement, and he doubted himself. But then he just Alex, oh, I came back from the bathroom. I saw what you gays do. You can do other things. And I was like, I know this. It's we just need, and what happened, they just needed to talk. And when Alex was running between the both of them, it got worse. But him just okay, we're alone together. We're rubbing and massaging, and see, it's good. It wasn't oh, Alex told me to do this but it was just okay, I know how to do this. It's the characters already are yeah, I know that I should do this to solve this problem, but then Alex gives them the nudge to actually do it. Why does everyone trust Alex's advice when they all started off hating him? I think on the flip side, there is the possibility for the plot twist, if there is one, to be about these are lessons for Alex on how he can care about people or have empathy or whatever, instead of how he's solving things. Because the way they sold it is Alex is meant to solve these problems for his own karma. But these could just, he could just be learning through these situations instead. And when he just figures these life lessons out, or whatever lessons these are, then he can grow to be a better person, I suppose. He's the one who needs help the most, So kind of going back to the whole Kat and trauma, there are definitely bits of therapy. There are recommended, and then there are some other it would never have. Well, okay, I should say never. Shouldn't say never. It's most likely never going to be that instant. Yeah, it's much it's trauma, right? Trauma sticks with you a very long time. It sticks in your brain. It's gonna stay there, and you're not just gonna get rid of it in 2 seconds. There are definitely forms of therapy that help to kind of restructure your thoughts, but it's a long process, because at the end of the day, trauma is a response to something bad that happened, and your body wants to try and prevent that from happening again, right? It's a fear response. It's trying to prepare you for the possibility of the future. So you have to restructure that brain. And so most of the recommended therapies for PTSD are things like cognitive behavioral therapy, cognitive processing therapy, good old-fashioned cognitive therapy, or even prolonged exposure, which is, yes. Most of the time, you're going to have individuals who, for therapy reasons, they're going to use a varied approach to see which one works best. Prolonged exposure isn't they're going to throw you in that situation. It's more they're going to make you remember the situation, because your body can only respond to this for a certain amount of time before it has to acquiesce and say, I can't keep this heightened sense up this entire time. And of course that has even, exposure therapy to phobias and stuff. It's very similar to that. And it sounds terrible, I think, from the outside, but you can see there are a ton of videos that we even watched in school of people
being in this heightened state of reliving that trauma, but then 10 minutes after that, your body can't keep that level up for so long, and so your brain starts to reconnect things and say, maybe this isn't as big of a threat as I thought it was. It did seem to happen pretty instantly in the series. That's not how that works, but good for you though. Let's you should sell a book. Honestly, they only have 12 episodes, so it's not going to really. Yeah. And I mean, we can still get like depictions of her PTSD coming up again. Like that one thing doesn't mean that it's gone. Absolutely. Absolutely. Yeah. And that's oftentimes like in psychotherapy, we often talk about just, we want to give you the tools for your tool belt. That doesn't mean that it's not going to come up. It's going to come up. Whatever symptoms you've had, they're always going to be there. They're going to pop their little heads up every once in a while. We just want to give you, we essentially want to talk ourselves out of a job, right? Like we want you to have the tools to deal with it on your own so that it's not quite as bad the next time. And I feel like the story kind of was still showing her that she still had a bit of trauma when her friends came and she was still like freaked out about that. So I think it's more about moving forward. She knows that she can rely on her friends a little bit more, or like have them kind of go through the healing journey together. I don't know if it was like an instant fix, but it felt instant because it solved the Polaroid. But I did like the fight sequence. I did like seeing those three, very Charlie's Angels. I would totally watch some sort of like martial art GL based show. Oh, that would be super cool. Somebody make that happen. I am glad that Army and Joe seem to have resolved their thing, because I feel like I like Army's character more and more every episode. So I really like his storyline with Joe. I think it may still have a little bit more to go about them being out about their relationship, but then also that goes into Joe and keeping his job and all that kind of stuff. So I mean, it's a little bit more runway, but also we can just stop right here. You're more important than butt stuff. So. Nothing is more important than butt stuff. You're more important than butt stuff. There's leg stuff. There's hand stuff. Knees, so much. shoulders. There's feet stuff, Kayla. There's feet stuff. No, don't tell me that. Don't tell me that. I'm taking out my AirPods. We just talk about it. That's one thing we always learn that we never learn from BL. The one thing that we always learn that we never learn from BL is to talk about it. Open and communication. Honest conversation. And that's what I used to always say, you need in relationships, a good relationship, you need love, trust, and communication. We say this now, but then like fast forward to me in my real life or something like that. I have moments like that all the time where I'm like saying something really insightful about the couple and like how they're acting, and then I'm like, but personally I would be more toxic than this. That's because I can say this when I'm single. Right. Here we're looking at it from 10 feet away, right? Like we're looking down on it. Yeah, and we have like the omniscience to know everything that's going on, which is a big factor. Well, yeah, if anyone wants to hire four of us to be in your ear, about your love life, I feel like that's a good business plan. I can give great advice. So good. Kayla's the feet expert.
Right. I wouldn't use the word expert. Definitely wouldn't use that word. What about the word giver? Yeah, I think even that is stretching it. Like I'm not the Dalai Lama of feet. Like they're a lot like Alex's existence. I try to ignore that they exist. Anyways, that's it for us for episode 8. In conclusion. That's it. Thanks for watching us for this episode. Let us know your thoughts. Hope you enjoyed our reactions. Yeah, keen to get everybody's insights and also why you don't like Alex. That'd be great. Anyways, see you next week. Bye, everybody. Bye. Bye. Later.